Naga tapi jelly? Hmm. Yo, what's up guys? Balik lagi dengan gua Felix, reviewer action figure dari berbagai macam merek dan lini. Dan seperti biasa, kita akan unboxing dan review lagi. Dan kali ini melanjutkan dari seri lini Kamen Rider Build yang akan kita unboxing dan akan kita review kali ini adalah SF Figuarts Kamen Rider Crow Set Charge. Kira-kira seperti apa kualitasnya? Penasaran? Langsung saja sama-sama kita unboxing. Let's go! So, inilah dia tampak depan dari Kamen Rider Crow Set Charge. Ini boxnya ya, seperti biasa untuk seri Kamen Rider Build, seperti kotak HP. Dan ini ada gambar Kamen Rider Crow Set Charge-nya, ada logo Bandai, ada logo Tomanation Nation, dan ini adalah logo dari Kamen Rider Build-nya sendiri. Oke, dan ini gue beli kondisinya masih baru, MISB. Ini gue dapat seharga 180 ringgit, yang kalau dirupiahkan dengan kurs per hari ini saat gue beli ini sekitar 620.000 atau 630.000. Dan untuk di Indonesia sendiri juga kalian bisa dapat si Corset Charge ini dengan harga yang sama dan bahkan bisa lebih murah. Jadi gue udah lihat di Indonesia itu untuk si Corset Charge ini harganya entah kenapa semakin lama juga semakin terus menurun. Kalau kalian beruntung, kalian bisa dapat di harga 500.000 bahkan si Kamen Rider Corset Charge ini di Indonesia. Tapi di Malaysia sini untuk harganya ini udah yang paling murah yang bisa gue dapat. Oke, dan ini tampak belakangnya. Ini ada pose-pose keren dari si Kamen Rider Corset Charge-nya. Oke, dan ini adalah Hong Kong version. Ini bisa dilihat di sini. Ada tulisannya Hong Kong. Oke. So, langsung saja kita unboxing. Ambil gunting gua dulu. Oke, dan kita buka segelnya. Oke, sudah terbuka. Kita simpan dulu guntingnya dan kita keluarkan dia dari dalam boxnya. Dan inilah dia penampakan dari SF Figuarts Kamen Rider Crow Set Charge dari dalam blisternya. Jadi bisa dilihat di sini kita akan dapat Kamen Rider Crow Set Charge-nya tentu saja, dan juga kita mendapatkan dua pasang tangan, dan juga ada satu lagi sini tangannya ini untuk yang pegang senjata ini sepertinya. Dan ini kita dapat senjatanya juga ya. Ini senjata dari beltnya. Kalau kalian lihat ini belt yang sama dengan digunakan dengan Kamen Rider Gris ya. Ini menggunakan Class Driver. Oke, langsung saja kita keluarkan dari blisternya. Kita keluarkan Kamen Rider-nya. Oke, masih baru banget nih, masih ada plastik-plastiknya nempel-nempel. Kita copotin aja dulu untuk plastik-plastiknya. Oke. Tinggal dikit lagi plastiknya kita copot. Susah banget nyangkut. Oke, sudah kita kletek plastiknya. Dan inilah dia Kamen Rider Crow Set Charge. Are you ready? Oke, bisa dilihat tampak detailnya. Ini bagus banget ya, detail sangat mirip dengan TV versionnya. Oke, warna silvernya juga bagus.
Oke, ini juga detail pada beltnya ya, bisa dilihat ini si botol jelinya. Dan ini bisa dimainkan untuk beltnya ini. Entah kenapa yang si Rogu kemarin di video itu gue nggak bisa mainin. Entah mungkin bisa atau keras atau gimana, gue belum coba. Tapi si Crossed Charge ini bisa dimainin. Oke, which is good. Oke, ini tampak detail belakangnya. So far so good ya. Gue nggak melihat ada defect sejauh ini, which is good. Dan langsung saja kita masuk ke bagian artikulasi. Oke, artikulasi kepala. Ini artikulasi kepala nunduk. Oke, nunduk segini, angkat ke atas segini, bisa noleh kiri, bisa noleh kanan. Dan sama seperti si Kamen Rider Rogue kemarin, ini karena ada kerahnya, jadi ini untuk noleh ke sampingnya agak sedikit terganggu. Jadi kalau nyamping banget dia pasti agak naik ke atas karena terhalang dari bagian kerahnya sini. Oke, it's not a problem. Lanjut ke artikulasi tangan. Nampaknya di sini kita akan mendapatkan sedikit halangan dan iya. Oke, bisa. Jadi ini agak sedikit terhalang pada bagian jelinya yang ini. Oke, jadi ini harus di belakangin sedikit baru bisa diangkat. Oke, menekuk ke depan, gak ada masalah. Oke, ini bisa diputar. Oke, lalu pada bagian pergelangan tangannya sini, ini juga bisa diputar. Seperti biasa, ada join di situ yang bisa dimainkan. Lalu untuk bahu, ini juga bisa dimainkan. Ada artikulasinya pada bagian bahu. Lalu pada bagian perut, ini ke belakang. Bungkuk ke depan nggak bisa karena kehalang splash drivernya. Nyamping oke, bisa. Berikutnya pada bagian kakinya, menendang ke depan segini aja. Lalu double join, bisa nekuk ke belakang segini. Dan seperti biasa kaki juga bisa dimainkan. Dan seperti biasa HF Figures juga bagian sininya bisa ditekuk ya. Oke, membuka splitnya mentok segini aja. Oke, dan untuk figur ini nggak loose ya iyalah ini original kualitas Bandai, nggak loose, tapi juga kondisinya nggak yang seret-seret amat, jadi ini enak lah buat dimainkan, jadi nggak perlu terlalu takut, jadi dia nggak loose dan juga nggak seret-seret amat, pas lah kalau menurut gua. Oke, kita taruh aja dulu si naga jelly ini. Oke, dan kita cek aksesorisnya. Nih seperti yang gue bilang tadi, dapat ini ada open handnya, terus ini ada tangan buat megang senjatanya. Terus yang ini gue bingung, satu tangan ini buat apa ya? Harusnya ini tangan megang senjata, tapi ini kalau dilihat ini dua-dua buat megang senjata. Oke. Tangan yang ini sepertinya untuk buat megang bagian ujung beltnya itu. Oke, dan ini adalah senjatanya.
Cross charge-nya jatuh. Oke, yang ininya bisa dimainkan ya, which is good. Dan detail dari senjatanya juga oke punya ya. Dan langsung saja kita coba pasangkan dia. Ini kalau dilihat dari gambarnya pakai di tangan kiri senjatanya ya. Oke, tangan kiri berarti yang ini. Coba kita keluarin tangannya dulu. Oke, lalu kita coba pasangkan dengan senjatanya. Ups, dia jatuh. Oke, dan ini ada botolnya juga. Ini botolnya masuk sini ya. Oke, which is kalian harus hati-hati kalau gini, karena tadi waktu jatuh ini botolnya langsung yang copot aja. Jadi hati-hati jangan sampai kehilangan botolnya ya. Oke, kita coba pasangin lagi. Ini gimana ya, pasang kebalik ya. Oke, dan kita tukar tangannya yang ini, copot. Lalu kita pasangkan tangan yang ini, dan yap, botolnya jatuh lagi. Jadi sepertinya memang cukup rentan untuk botolnya tersebut ya. Oke, wait a minute, gue coba pasang dulu ini ya. Oke guys, jadi di sini gue udah berhasil pasang tangannya, udah megang senjatanya di sini. Seperti yang bisa dilihat, ini keren banget ya si crossed charge-nya ini. Oke, jadi di sini untuk aksesorisnya emang minim banget. Seperti kita tahu ya, dari seri Kamen Rider Build memang aksesorisnya pada minim, tapi seenggaknya si crossed charge ini masih dapat senjata ya, daripada si SF-nya Kamen Rider Build yang cuma dapat tangan doang, nggak dapat senjata apapun. Si Night Rogu masih dapat senjata, si Rogu juga dapat senjata, dan si crossed charge juga masih dapat senjata ini, which is not bad at all. So penilaian dari gue untuk Kamen Rider Crossed Charge ini, gue kasih nilai 8 karena detailnya yang bagus dan artikulasinya juga bagus, dan setidaknya dapat senjata ya, meskipun cuman satu doang, tapi memang si senjatanya Crossed Charge ini cuman yang itu aja, which is ya it's okay lah dengan harga segitu. Setidaknya untuk ekspektasi gue ini udah lebih dari cukup. Jadi gue rasa sekian saja untuk unboxing dan review dari gue ya. Di sini udah kita tes sama-sama untuk artikulasinya, udah kita lihat sama-sama detailnya yang cakep,
Dan di sini untuk harganya juga kalau di Indonesia sudah semakin murah. Jadi kalau kalian memang suka dengan seri Kamen Rider Build, mungkin kalian bisa segera mencari di online shop ataupun seller terdekat dari kalian untuk si Kamen Rider Crossed Charge ini. Oke, kalau misalnya kalian ada pertanyaan, jangan lupa tuliskan di komen di bawah, dan jangan lupa klik like dan juga subscribe ke video gua ini, dan juga jangan lupa untuk share ke teman-teman kalian biar makin banyak yang tahu kalau di Indonesia sekarang sudah ada reviewer action figurnya. Oke, sekian dari gua, Felix out. Bye bye.